Weic haaix diuc Ziouv gorngv mbuox mbuo ndaangc? Weic bun mbuo duqv orn-lorqc. Maiv zeiz mv bun mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv cuotv daaih za'gengh zien yiem naaiv lungh ndiev yaac cuotv daaih zien nyei yiem mbuo nyei maengc. Laaic se David Wilkerson orqc, ninh se yietc dauh fin-saeng nyei mienh orqc. Ninh sienx, ninh nzuonx mi'aqv, nzuonx seix mi'aqv. Ninh zoux fin-saeng yiem yietc bộ phim, yiem mingh New York, maaih camv dorngx waaic sic orqc yiem maaic. Ziouv ninh longc ninh njaaux Tin-Hungh nyei waac, longc ninh zoux fin-saeng. Năm 1986 aqv, ninh gorngv hnangv naaiv, ninh buatc maaih norm dịch bệnh se daaih taux. Ninh mangc buatc dongh wuov deix quán bar guon gaengh, wuov deix yiem nhà thờ guon gaengh orqc. Yie se gorngv laac, wuov norm ziouc ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv da'ong ong gorngv nyei jauv. Ninh mbuo maaih haaix dauh sienx da'ong ong gorngv? Maaih haaix nor sienx gorngv yietc norm Hoa Kỳ hnangv naaic, ninh mbuo sienx gorngv nhà thờ guon gaengh, yietc norm đất nước nền tảng laaix henv naaiv, yietc norm Tin Lành laaix, mv zeiz yietc norm quốc giáo orqc. Naaiv nor nhà thờ guon gaengh duqv. Nhưng mbuo buatc naaiv ih zanc orqc, mbuo buatc tưởng tượng duqv diuh jauv maiv? Rồi năm 2009 aqv, ninh gorngv laaix yie buatc yietc norm sự bạo loạn doix douz buov nor orqc. Năm 2000, ninh nzuonx nyei orqc, ninh nzuonx caux Ziouv nyei orqc. Ai ngờ ih zanc diuh jauv seix cuotv orqc. Mv nor đất nước, ninh gorngv yietc norm dương luật orqc. Hei mienh muoz-doic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laaix se yietc dauh Tin-Hungh mbuox mbuo ndaangc nzuonx tương lai nyei jauv. Weic haaix diuc Ziouv gorngv mbuox mbuo ndaangc? Weic bun mbuo duqv orn-lorqc. Maiv zeiz bun mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv cuotv daaih za'gengh hnangv naaic yiem naaiv lungh ndiev yaac cuotv daaih zien nyei yiem naaiv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hiuv ndaangc hoặc mbuo đoán duqv haaix nyungc se cuotv, bởi Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou se waac, Singx Lingh nyei waac, bởi mv zeiz bởi haaix dauh kinh nghiệm sienx Ziouv orqc, ndaa seix cuotv geh ninh mbuo, diuh jauv se khiến mbuo duqv bình an orqc. Se gorngv mbuo mv gamh nziex, fai mbuo hoảng loạn fai maaih nyungc nan đề orqc. Nên thực sự nyei cá nhân nói, ngay cả khi butv dịch bệnh taux Việt Nam, yie mv gamh nziex orqc, yie mv gamh nziex, yie maaih vẫn maaih njien-youh. Nhưng ít nhất yie buatc camv norm quốc gia orqc ziouc cuotv daaih. Nhưng dựa kinh nghiệm là mbuo ziouc maaih, ngay cả mbuo nyei dịch bệnh tái bùng phát naaic orqc, yie se gorngv mbuo ziouc mv maaih nyungc. Mbuo mv quá bất ngờ, weic zuqc deix jauv laaix ndaauv cuotv jiex ndaangc nyei. Zeiz nyei mienh muoz-doic, haaix nyungc cường quốc yiem ga'hlen laaix dongh cuotv deix jauv nyei sic. Nên hnangv naaic, mbuo Việt Nam ziouc mv dám tuyên bố liuz dịch orqc, mặc dù là thời gian camv hnoi mv butv dịch aqv. Ngay cả Phó Thủ tướng ninh ziouc gorngv laaix, ninh gorngv xung quanh duih mbiungc hlo aqv, wuom buangv faaux naaic, rò rỉ naaiv wuov orqc, dongh mv zaeng duqv deix jauv. Naaiv maaih deix mienh gamh nziex hoảng hốt laaix. Naaiv mbuo buatc đa số người Việt Nam naaiv nor, cũng có thể maaih deix mienh luov ga'nziex hoảng hốt orqc. Weic haaix diuc luov hoảng hốt? Weic zuqc ndaangc wuov hitv luov chủ quan orqc, fai luov tự tin, fai luov khả năng, năng lực luov quản lý đất nước orqc. Naaiv yie rất là kính trọng dongh luov ngành y yiem mbuo đất nước orqc. Yie tôn trọng luov nyei nỗ lực, luov njoux mbuo orqc. Rõ ràng mbuo dongh là mienh yiem baeqc nước luov ziouc rất henv deix jauv, mv baac luov vẫn xảy ra deix jauv. Nên hnangv naaic, tov Ziouv borng mbuo, mbuo dù sao daaih mbuo yiem Việt Nam, bun mbuo không nên quá là xưng hô orqc. Ziouv ban ơn bun dauh haaix dauh khiêm nhường. Mbuo baamh mienh orqc, mbuo mv oix Ziouv zongx mbuo orqc. Ziouv oix ban ơn bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo. Nên hnangv naaic, naaiv se cơ hội bun mbuo thực sự hạ mbuo nyei hnyouv njiec orqc. Mbuo bangc faaux Ziouv Tin-Hungh. Ngay cả binh pháp Tôn Tử mbuo gorngv naaiv, biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng orqc. Chỉ se gorngv naaic, rõ ràng mbuo baamh mienh naaic, mbuo cần hiuv thực lực, mbuo nyei thực lực, và hiuv mbuo nyei nan đề, mbuo đối diện geu ninh hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo cingx maaih cơ hội hingh jiex Saadaan orqc. Nên hỡi mienh muoz-doic, da'yietv diuh Ziouv gorngv mbuox mbuo, ninh mbuox mbuo ndaangc orqc, Ziouv mbuox mbuo ndaangc orqc, bun mbuo maaih baengh orn yiem naaiv baamh gen. Hỡi mienh muoz-doic, mbuo zuqc hiuv haaix nyungc ngam cuotv dongh Ziouv gorngv mbuox mbuo ndaangc. Và nếu tiếp tục cuotv mingh maaih haaix nyungc tệ hại cuotv nor, Ziouv cảnh báo mbuox mbuo ndaangc nyei, mbuo mv dungx gamh nziex orqc, mbuo oix zuqc yiem baengh orn, mbuo mv dungx ga'nziex, mbuo mv hoảng hốt. Aamen, mienh muoz-doic. Nên laaix se thứ nhất. Và da'nyeic wuov diuh aqv, khiến mbuo duqv baengh orn nor hnangv nor, laaix se Ziouv gorngv, oix zuqc baengh fim, baengh dingc weic zuqc yie hingh thế gian nyei orqc. Weic hnangv naaic, bun mbuo có thể hingh jiex đắc thắng duqv baengh orn. Tất nhiên bình an zien mv zeiz bình an giả tạo orqc. Là se mbuo rất cần hiuv Ziouv Yesu là se ninh hingh jiex nyungc-nyungc jauv orqc.